WhatsApp us now 067 681 0027. Radio Azania, your online community station. Ke re dumelang re ntse re hatela pele ka ditaba tse mona tse re bonang hore di tlile ka hara naha ena ya borona. Mme le ha o le jwalo ho ntso hlokahala hore re le batho re menahane le mehlala, re ska ra le kgongwana hodimo ka lebaka la tlala. Ke nnete re imetswe re le batho, ke nnete tlala e patetse ka hara malapa a rona, katse e dutse leifong monono, ha o monate. Empa le ha maemo a le jwalo, ho ntso lokela hore taba yane ya maloba e re lanneng ra e kopanelang le batswadi ba rona le batswadi ba rona, re boele re qoqe taba eno le bana ba rona hobane ha ba e tsebe. Kaofela bana ba hlahileng ho tloha ka 1980 ho fihlella lena le hodimo ha ba e tsebe taba e re ileng ra dula majwana ka yona, ra ba ra e kopanela ya naha ena. Jwale ho bohlokwa rona batho ba tsebang hore re ile ra kopanela yona taba yona eo, hore re kgabodise ba sa kang ba tseba hore taba yona eo ho no tlile jwang hore e kopanelwe le pheletso ya yona, jwalo ka ha ile mona re phela ka hara naha ya democracy. Re fihlile jwang mona mo re seng re le teng? Hobane ha re sa menahane le mehlala, re be re dumela hore Satane a re tsietse. Mme Satane o sa kene ka hara malapa a rona, re a e bona taba eno, ha se taba e re ke ra e phopoletsang, ke ntho e re e bonang. Empa re ka ipotsa re le bana ba Ntate Modimo dipotso tse ngata tse hanang ho fela, hore na hantle ke eng se re se phelelang hodima lefatshe le la ba utlwang, re phelela eng? Ke eng se re se tletseng ho tlo se phela hodima lefatshe le, jwalo ka ha e le mo re utlwa bima ba tshotleho? Ha o monate ho bona bana ba mohaisane ba lelekisana ka lesapo la nama, wena o qetile beke kaofela o ja papa ka metsi kapa papa ka mafura. Rona re hotse dinakong tsane tsa bo wholesome, le boto re ne bitswa hore ke Erika. Ne re ja papa ka ntho tse pedi tseo. Ho feta mono ho latuwa dikgadika tsa fariki, mafura a fariki a tjhisitsweng, re hlaba papa ka ona, re kofella ka metsi a tswekere
jwala ha tswekere di siyo le bo dikgarika gadika kaofela le bo erika le bo holsam o sontso utlwa hore papa ena e tla tsamaya ka thata. Re ntse re na le bona batho ba phelang tlasa maemo ano letsatsing lena. Jwale ke ka hoo ke reng ha re kgabodiseng bana ba sa tsebeng hore na hantle re tswa kae ha re tla fihla mona mo re seng re le teng. Re keke ra kopa ko ho bona batho ba duletse jwala. Re keke ra kopa ko ho bona bana ba rona ba duletse dithethefatsi tse re sa tsebeng hore na tjhelete ya ho reka dithethefatsi ba kopana le yona kae, re sotlehile ka tsela e ne re sotlehileng ka yona. Ko hobane le bona ha ba tsebe ona ba tletseng lefatsheng lena la ba utlwang. Ba lahlehetswe ke moelelo jwalo ka ha le rona re lahlehetswe ke moelelo wa hore na ka tlasa maemo a puso ya bahanyapetsi jwale re itse re fumane tokoloho, jwale e ka re yona e se hlwele mekwalaba ka hore hatella, oppression, ba re oppressor, ba re hatella. Mme ha re fumana boima bono, re sheba bo mang, re sheba batho ba re etellang pele. Ebile re nka molato ono re ba rwesa ona hore re le kgethile, re le beile mono, ha re tsebe o ka ba tlasa kgatello e kana-kana, empa re kgethile batho. Hantle mosebetsi wa lona ke moo. Re ne re bua taba ya ntate Patrice Motsepe maobane mona. O ka ipotsa dipotso, o sa tswa ipotsa dipotso hore na ke ka lebaka lang ha ntate Patrice Motsepe a tsamaya ka leeme ka hara naha ena. Jwale ntho eno e o ruta hore o nyantse phoko le yena, o fetohile selalome le yena jwalo ka sware ya ntate Ramaphosa. Hobane ntate Patrice Motsepe maruo ana a tshwereng kapa a laolang ke maruo a setjhaba sa Afrika Borwa, ha se a hae. Merafo yohle e ntate Motsepe a e laolang e tshwere maruo a setjhaba sa Afrika Borwa. Jwale ke reng ha ke ro tsamaya ka leeme? Ntate Motsepe o reka batho. Ntate Motsepe o reka marena. Ntate Motsepe o reka dikereke. Ntate Motsepe o reka baetapele ka hara naha ena. Campaign. Ha ntse le bona baruti ba hlahella FNB Stadium mono ba futhumaditse ditulo le boradipolotiki, ha ba ya fela moo. Ha ba tsamaya mono, ba tsamaya ba na le letho ho tswa ho Motsepe Foundation. That is a strategy of this campaign. Marena a keke a lwanela mafatshe a ona le ditjhaba tsa ona hobane se ba nyantse phoko. Stock sweets, ngwana ha o ka mohlaba ka stock sweets a keke a lla. Le ha ntsa bona hore tshwaro mo tshwereng yona impe, e tla re ha nahana tswekere yane o mo fang yona, ha nahana hore
ha ka a iphumana a fapana le wena a keke a e thola tswekere eo ke ntho e ntate Motsepe a e etsang le foundation ya hae. Jwale kaofela rona ba sa tsamaellaneng le boemo boo, jwalo ka ha ke bontshitse hore ha bo rona ke naheng empa re majority ka hara naha ena. FNB Stadium, jwalo ka ha ke ne ke bontsha ke re e nka batho ba 90,000 seated. Kereke ya ZCC e claima hore e na le bolatedi bo 8 million. Kore ha ba etse le halofo ya setjhaba se phelang ka hara naha ena. Di-stats di re 54 million ka hara naha ena. Ke nnete ha re tshetse mokga o le mong wa dipolotiki jwalo ka ha mekga e le mengata, empa se ke lekang ho se bontsha ko hore ZCC le ha e ka ya ba le 8 million ya bolatedi, ha e re atamele le hore atamela ka bongata be rona re leng bona. Ke ka hoo campaign ya Motsepe Foundation e rekang e qalelletseng ho reka batho hore ha 2029 e fitla payback time e tsebe ho ba teng. Jwale bomadimabe ko hore o campaigna ka batho ba sa tshepahaleng, ba kereki ya ba tshepahale, tshepile batho ba sa tshepahaleng ntate Motsepe, hobane kgetho ya motho ke lekunutu la motho ka hara naha ena. Jwalo ka le sentse le bona hore bo radipolotiki o a ba atametsa kaofela ha bona, they know the game. Bo Shivambo ha le ba bona ba dutse mono ba qaboleile, se ile ba tlwaela ho ja tjhelete ya puso, ba e tseba. Jwale o ka ipotsa hore baruti bona ba tlwaetse ho ja tjhelete tsa maphuthego. Jwale yane ba e fumanang mane ba keke ba e tloela le yona. Jwale ke re ho bana ba ntate Modimo, jwalo ka ha re tseba hore boholo ba rona re beile meja fatshe ka ditaba tsa dipolotiki le boradipolotiki le bomma dipolotiki ka hara naha e. Batho ha ba sa na interest ya dipolotiki, ke ntho e re e tsebang. Empa tjhelete ke makgona tsohle le ha o le jwalo. Iputseng fela potso e le nngwe hore jwalo ka ha lefatshe lena la Afrika Borwa le eme tlhorong ya thaba ka lerata la hore Satane o keneletse batho, matemona a laola batho, matemona a laola motho e mong le e mong, jwalo ka le sentse le bona hore le puso e isana hodimo le tlase ka maemo ana a sa nepahalang. Re tlameha hore re be le kgetho. Kgetho e bohlokwa hore re be le yona, hobane ha Modimo a santsa a bolokile maphelo a rona, tlala ena e re otlang e tla re otla ho ya ho ile, e keke ya re tlohela.
le ha o ka ba nwa jwala wa iphapanyetsa tshotleho e ka hara ntlo ya hao, ho salang jwala bo tlo hlaphoha, mpa ha ena sekoloto, ho salang o tlo tswa ka tlala yona yane no e baleya o ya jwaleng. Ha bo hlaphoha jwala bono o kgutletse hona mane. Mme ha o monate re bona malapa a rekisa ka bana ba ikhodisa, batswadi ba le teng ka lebaka la tlala le bohloki. Maburu a nantsa etsa yona ntho ene e etswang ke ntate Ramaphosa le ntate Motsepe. Maburu a nantsa etsa, ha re qale o e bona ka bona, e sa le maburu a etsa. Maburu a na tseba ho tla ka hara metse ya rona a beya di-councillors. Ho bolauwe di-councillors tse ngata ka 1984, 1985 ka hara Vaal. Ha ke tsebe dibakeng tse ding, mara Vaal mo di-councillors tse ngata di bolauwe ka lebaka la yona ntho ena e etswang ke ntate Ramaphosa le ntate Motsepe. Makgowa ba re nalane ya ipheta, mme history tla ipheta. Watch the space, e tlo fitla nako eo. Tsele batho ba seng ba le kgatfole ka teng ke dipolotiki ha e tlo felella fela, empa re sana le monyetla. Jwalo ka ha ke bontsha ke re, ha re bueleng re dulele taba yane ya maloba fatshe, hore ha maemo a sa le tje ka hara naha, ke eng se re lokelang ho se etsa. Ha re kgabodiseng ba sa tsebeng hore re nketswe lefatshe la bontatamo la rona, mme ntle le lefatshe la bontatamo la rona re ke ke ra phela, re ke ke ra ba le bophelo, hobane lefatshe lena la Afrika Borwa le nonne. Jwalo ka ha re bona ntate Motsepe a benya a tshwetshwenya mafura le ntate Ramaphosa, re buswa ke lelapa mona. Jwale le kentse ba halakganyane ka hare, ho a recruitwa jwale, ba ha Modise le bona ba kena, ba ha Shembe ba kena, ba tla latela jwalo jwalo. Na le a bona taba ye hore na e re isa kae? Ke bontshitse kare bongata ba rona re tlo ya exile. Lebellang fela lona ha re ya 2029, bongata ba rona re tlo ya exile hobane the system e sebediswang ke system ya apartheid. Maburu le Manyesemane bohle ba neng ba tseba hore ba lwanela tokoloho ba ne ba bolawa. Re a moo hape. Empa monato wa taba ko hore boholo ba batho ka hara naha ka mona ba ikatetse. Ha o sana batho ba tshwerweng ke boroko ha re tla ditemaneng tseo. Boholo ba batho bo ikatetse. Empa ha re sa lebelletse ho ka bona batho ba bolayana jwalo ka Inkatha le ANC ho tloha ka bo 1989 bo ma 1990, 91, 92. Re bone ntho tse mpe haholo tsa dipolao tsa batho. Empa re ya moo, ba re kgannela moo.
batho ba babedi ba, e leng Ntate Motsepe le Ntate Ramaphosa, ba re kgutlisetsa morao. Mme ba e tseba hantle taba ena hobane e ne le karolo, ne ba le teng, ba sebediswa ke Maburu le Manyesemane. Ha hona le matheba e ba ka re bontshang ngona hore mona re ile ra setlwa ke Maburu le Manyesemane. Ha bana ona matheba e ba ka re supang ngona, ba re phetha. Jwale ke re ho lona, kgabudisang bana ba lona le ba jwetse hore na re tswa kae ha re tla fihla mona, mme re bona boemo boo bo kgutla hape bo iphetha. Re santse re tlo pata batho ba bolawa. Jwale kgetlong lena bakereki ke bona ba tlo bolayang batho bana ba reng ba rapela ke bona ba tlo re tswela matla ka hore bolaya, ba tshireletsa sekola sena se ba mathang ka sona. Ho tlo sebediswa bakereki, ho tlo sebediswa baruti ho tswela setjhaba sena matla. Ho tla sebediswa marena a sa rateng nnete ho tswela ditjhaba tsa bona matla, hobane ke bona batho ba tlo reng ha uwi kwana huwa kwana. Mme ha re hanana le bona, dipolao di a qala hore mokoto o bua haholo mo tloseng tseleng, le bomang ba buang haholo ba tloseng tseleng, huwa moo. Mme ntwa ena e tlo fetoha ntwa ya merabe, tribalism war, ha ba e fetola. Ba keke ba re ke rona re fehlile ntwa ena, ba tlo re ntwa ena ke ya merabe. Re iswa moo ha ka nqena ba re ba kopanya dikereke e ba ntho e le nngwe. Kereke tseo di tlo sebediswa le bakereki ba tsona kgahlano le rona matawa, le rona batho ba sa kgemeng mmoho le bona. Ba be ba re ba kolomaka country, we are cleaning our country. Ba hloleha ho cleana country ya bona e tletse melata, ho tla bo kolomakuwa rona. Jwale ke re ho lona bana ba Ntate Modimo, ha re kopaneleng taba yela ya maloba, hobane re keke ra pholoha ntle le lefatshe la bo rona hore le kgutle le tle ka hara matsoho a rona. Tlala yena e keke ya re bolaya ha e ne e ba lefatshe le kgutletse ho beng ba lona. Re a bona mafatshe a nonneng ka ntle ka mona a phelela ditjhaba tsa wona. Ke rona jwale re jereng boima, re haile Europe, re haile America le dinaha tse ding tse bang di unne molemo ka moruo wa naha ena. Ha o sa fitla pheletso na, re tlo shwa re siye bana ba rona ka hara tebetebe yona e, ke se re se dumelang na? Ke potso e hloka karabo. Ma-Afrika Borwa le re tlo shwa re siye bana ba rona ka hara tebetebe e sentse ba kene ka hare ho yona ya botawa le dithethefatsi. Ha hona phapang pakeng tsa dithethefatsi le jwala, ke ntho e le nngwe, empa fela jwala bo le molaong.
empa sheba batho ba abusang jwala ka ntle ka moo, ba tawang Monday to Monday, ba bakae? Ha o bue letho ka jwala, ho bua ka dithethefatsi, empa ke re jwala le dithethefatsi ke ntho e le nngwe, hobane mosebetsi wa tsona ko tawa. Phapang e kae? E re nke le hopotse ka nako ya apartheid ho no sa rekiswe jwala hohle mona, le a e tseba taba eo. Teng ha ile Sontaha, ha ona le bottle store, ha ona le sepoto so tla se fumana se rekisa jwala, batho ba ne ba tshwarwa, ba tshwarelwa jwala. Public drinking o ne o e tshwarelwa hobane puso e ne le matsohong a bona, ne ba tseba kotsi ya jwala hore ha jwala bo ka ba tlohelelwa batho, tjhaba sena ke tjhaba se timetseng. Dipoto di ne di tshwarwa, ba ne ba tshwarwa beng ba dipoto ka ho rekisa jwala. O no tlameha jwang kapa jwang hore o be le ditokomane tse nepahetseng hore o rekise jwala. Jwale o ska bua ka bo Qhomao Tjhetjhe, bo Rapalla, bo Mbamba, bo Swaebeke, bo Dagunyisa, kaofela rafifi ena ya jwala ba Sesotho bo rekiswang bo ne bo qhalwa. Ba be ba bona Maburu le Manyesemane hore batho bana sokang bie ba e rata, ba re tlisetsa bo Chibuku, se bile ke dilebetse tse ding tsa tsona. Kore ba kena hore bona ba tsebe o ka iphidisa ka ntho ena, re taba etsetsa rona ka bobetetsana. Ke o tla kena sokang bie e rekiswa le yona. Empa ne ba tseba kotsi ya jwala hore na ke ha re shebeng nakong yela ya rona ya apartheid, re shebeng nakong yena hona jwala bo abuswa ka tsela jwang, ha ona motho a kgotsang. Ebile bo radipolotiki ha ona mokete ba ka ba o etsa o sena jwala ka hare. Jwala ke ntho ya pele, dijo ka morao. Re setjhaba se yang kae? Mme ke mesebetsi ya Satane kaofela ha ke re eo, ke agenda ya Satane eo hore frustrata, hobane re disebediswa tsa naha yena e re phelang ka hare ho yona. Bophelo bo monate ha ona motho a sa bo rateng. Motho ye mong le ye mong ya phelang ka hara naha ye ya Afrika Borwa o batla ho iphumana ana le marulelo, ho na le ma robalang teng. O batla ho iphumana ana le mosebetsi kapa ana le kgwebo, ho na le se seng se ka mo phedisang e mong le e mong. Ha ona diphasela mo. Ho tswalwa ha motho ke mosebetsi, ho hola ha motho ke mosebetsi. Ho na le motho ya safarang ho hodisa motho e mong, ya itimang dintho tse ka mo matlafatsang bophelong hore motho e mong a hole. Re hodisa bana ka thata, ha o bonolo ho hodisa bana. Re lahlelwa ke ditjhelete tse ngata tse ka beng re ithabisitse kapa re haile matlo, re entseng re isa bana dikolong tse sa ba tsweleng molemo. Ha ona lelapa le senang graduate ka ntle ka mona. Ba bang ba batswadi ba kula ke di-chronic disease ka lebaka la ho hodisa bana kapa ho hodisa batho ba bang be leng hore ke matawa ka jeno lena.
re ba bitsa bo dinyaope ka jeno lena, empa batho ba bang ba lahlehetswe ho hodiseng batho bao. A ka re nahaneng habedi setjhaba sa Ntate Modimo, a ka re nahaneng habedi hore na hantle ke maikemisetso a rona hore banna ba babedi fela ka hara naha moo ba re tamolle ka tsela ba re tamollang ka yona. A ka re nahaneng taba hiyo. Re sokodisitswe ke PW Botha. Recently ha re tlonka puso le FW de Klerk ba kenyeleditse Peg Botha ka hare. Only 3 ya batho ba neng ba re duba ka hara South Africa ka mona. Today re sokodiswa ke batho ba babedi, wa boraro ke Lekganyane. 3 people. Ramaphosa, Motsepe, Lekganyane. 3 people. PW Botha, FW de Klerk, Peg Botha. Ya ipheta history. Haeba le hlokomele. Ha o monate hore re dule ditaba majwana. Hona le hore bophelo bo re tsamaele re le batho. Ha re tsebo ka kgathala ko ho lwana. Setjhaba se sa lwaneng ke setjhaba se timetseng. Ha re tsebo ka kgathala. Let alone bana ba tsamayang ka pele, bora dipolotiki, ska ra bua ka bana. Re bua ka batho ba tshwereng tjhelete, ke bona batho ba tshwereng matla bana. Ha re no bua ka bo Rupert, ha re no bua ka bo di Oppenheimer, bo Saul Kessner, ha re tlo bua ka batho bano no. Bo Rockefeller, ha re tlo bua kgale ba tshwere tjhelete. Ke empire ntwe ba dutseng ho yona. Bana ba bo rona bana. Hobaneng ha ba re hatella, hobaneng ha ba re bolaya. Jwale le kenelletswe ka kereke. Ka nnete bazalwane le ithabukanya fela ka ntle ka mona. Ha ona letho le letlo le etsa. Letlo e bona ntho ene ke buang ka yona. Barapedi ka ntle ka moo. Le itshenyetsa nako ya tla nako ntho ene ke buang ka yona letlo e bona. Le rata kapa le sa rate. Haeba le kekeng la emela ka maoto ntho e. Ha bo lona ke nae. Jwale ke re ho lona. Ha ntse re rapela. Ha re rapelleng hore Modimo a re fe matla a ho ema ka maoto ka hara naha ena ya borona. Nako ya ho rapella baetsa dibe e fedile. Re keke ra rapella batho ba re bolayang, ra re ka nnete Modimo a khutlise dipelo tsa bona. Ha e sa le pelo tsa ho khutla tsa batho bana. Ha re rapelleng ho fuwa matla a ho ema ka maoto re le setjhaba sa Afrika Borwa hore nthwane ya maloba e ske ya re pheta. Hobane e tlo re pheta ke mo re yang teng. Mme re tlo bolayana re le bang molemong wa hore batho ba bang ba une ka madi a rona. Ha re sa nwesetsa sefate sa tokoloho. Yene e tlabeng e tlo etsahala ha e sa le ya o nwesetsa sefate sa tokoloho. E se le ya o phahamisa mmuso wa lefifi ka madi a rona le bana ba rona. WhatsApp us now 067 681 0027. Radio Azania,
your online community station.